Adishatz e plan vienuts a tots tad aquera navèra edicion de Cara e Cara. Tà uei que perpausi de parlar d'un eveniment màger dens la vita culturau biarnesa, qu'ei, ben, lo Carnaval biarnés. Carnaval biarnés qui ei gerit per ua associacion qui s'apèra Carnaval Pantalonada, e aquiu qu'avem la sua copresidenta. Adishatz, Nadège Peau. Adishatz. Donc, Nadège Peau, que vam dintrar dens lo viu deu subjècte. A l'ora qui'ns parlam, Carnaval que s'averé devut acabar duas setmanas a, lo 14 de heurèr. On n'ètz tots? Mes escotatz, augan, dab la crisi sanitària, n'estó pas possible d'apitar lo Carnaval. Donc, be, augan, d'ua faiçon excepcionau, qu'ei Caresme qui a ganhat. Donc, qu'ei a díser que n'i a pas a aver de hèsta Carnaval au mes de heurèr. Per contra, qu'apitaram quauquarren de tira que, enfin, seguir de la situacion sanitària, que sia acabada, qué. E avètz dejà pistas entà l'annada qui arriba o pas? Tot a fèit, donc, que vam har quauquarren dab ÒCtele, ua emission, donc, en la quau, dilhèu, lo noste rei Sent Pançard que's va tornar. Mes si que non, qu'avem pensat, donc, au nivèu de l'abòr, d'apitar ua hèsta, un dia e ua serada Carnaval, donc a l'entorn de la tornada de Sent Pançard en Biarn. D'acòrd. Donc, Carnaval que's va desplaçar. Oh, completament. Augan, n'arrespectam pas briga lo calendari, mes qu'ei atau. Situacion excepcionau, Carnaval excepcionau. D'acòrd. Bon. E en hèit Carnaval, ne's pòt pas pensar un aute periòde de l'annada que non pas la debuta de l'annada? E non, per'mor que son causas de l'istòria e qu'i a, donc, règlas a respectar, qu'ei a díser qu'i a un calendari purmèr, Carnaval qu'arriba tostemps au periòde deu dimars gras e aciu, donc, qu'ei passat, qu'èm au moment de Caresme, donc, normalament, non, Carnaval ne's pòt pas tiéner en dehòra d'aqueth temps. Donc, tà respectar, donc, la temporalitat deu tornar deu printemps e tot açò. Bon. Que podem, lo budget qu'ei de mei en mei sarrat, lo budget de l'associacion Carnaval Pantalonada, segon chifras publicadas dens La République des Pyrénées, lo quotidian d'ací, que i avèva un budget de 250 000 euros en 2013, qui ei tombat, ei mei de díser, a 150 000 en 2017, e adara, on ei, donc, lo budget qui v'ètz autrejat? Alors, adara, l'eveniment Carnaval que còsta au tot baish entre 800 000 euros e 200 000 euros. Qu'avem au tot baish a l'entorn de, oui, 1080 euros de subvencions publicas. 1080? Ò, qu'i a 91, non, que disi ua pegassa, qu'i a 91 de l'aglomeracion, qu'i a 16 deu despartament e qu'i a 10, non, non, que disi ua grana pegassa. Que i a ua mei grana part de subvencion de la part de las collectivitats, o i a totun ua bona part d'autofinançament? Qu'i a ua petita partida d'autofinançament qui vien de, mei que mei de l'estanquet de Carnaval, ouais, mei que mei, e tanben d'un partenaris qu'avem tot au long de l'annada. D'acòrd. Donc las anóncias de Roselyne Bachelot, bon, n'èran pas plan vienudas, qué? Non, mes que s'at viram totun a Carnaval, qu'avem avut un bon contacte dab, que sia la region Navèra Aquitània, que sia lo despartament, que sia l'aglomeracion de Pau. Tots aqueths actors publics que saben que adara Carnaval biarnés qu'ei quauquarren qui compta au nivèu deu paisatge, mei, enfin, mei que mei en Biarn, forçadament, mes tanben au nivèu deu despartament, tanben au nivèu de la region, qu'èm a préner de l'amplor e aquò que va anar mei que mei. E avetz mejans o utís entà conéisher lo sentiment deu public respècte a aquera abséncia de carnaval, justament, o pas? Ben, escotatz, qu'ac sabem qu'i a monde qui hason lo carnaval, enfin, en tot cas, ua petita passejada a Pau. Donc, aquò que vòu díser qu'i a un vertadèr sentit quasi amorós cap a carnaval. Sentit amorós. Mès òc. N'i a, en hèit, nosautis qu'apitam Carnaval Biarnés, mès lo hèit de har carnaval qu'ei quauquarren tà tot lo monde. D'acòrd. Bon, que raperam qu'avetz acceptat, donc, la copresidéncia d'ua associacion qui gereish un eveniment culturau màger dens la vita culturau, non solament de Pau, mès donc deu departament sancèr, qu'ac podem díser. Çò qui v'a motivat justament a acceptar ua tala responsabilitat? N'avoi pas tròp la causida, en hèit. Donc, qu'i avó lo despart deu Vincenç Javaloyès, qui estó president, donc, pendent 5 annadas, e puish, ben, qu'a pres lo son pòste de director a la Ciutat, e com Carnaval que hè partit tanben de la Ciutat, ben, ne'i podèt pas mei har la copresidéncia de Carnaval. Deu còp qu'i avè un manque, arrés n'at volia anar, donc, bon, ben, qu'èri jo. Que v'ètz devoada, donc, entà har lo tribalh. Òc, shens tròp saber çò qui s'anè passar, mès bon, fin finau, qu'ei plan. Que vedi l'envèrs deu decòr, qu'ei a díser que vedi quin apitam un eveniment, qu'i a drin de sacrifici dens aquò, mès que'n soi contenta. Per'mor cada serada au Carnaval que vedi que lo monde son contents e aquò que'm hè gai. D'acòrd. Bon, que raperam que formatz un binòmi dab lo Frederic Lafabrie. Quin èm repartits los ròtles e quin se debana aquera collaboracion? Alors, eth qu'ei meilèu la partida dinerèra, tot aquò, qu'ei a díser que Frederic qu'ei un especialista de las chifras, e jo briga. Per contra, jo que m'estimi mei de har la comunicacion o causas atau. E après, ben, que vedem amassa, per exemple, los representants de las collectivitats, donc, que pòt i aver elegits o tanben directors de cabinets e tot aquò, donc, atau. Donc, aquò que's partatjam vertadèrament la causa. Après, au dehens, qu'avem pres missions drin particularas segon lo noste perhiu. Bon. Entà parlar, entà concludir, tà parlar de l'esperit drin de Carnaval, bon, a la vòsta plaça, sheis mes a, que i avè la vòsta secretària, donc, Adeline Gonzalez, qui'ns explicava que i avè ua transicion, un cambiament dens la faiçon de miar Carnaval. Jo que m'agradaré de demandar si anatz accentuar lo costat, entre tiets, feminista, puishque vedem que Carronha pren de mei en mei en mei de plaça, qu'a la sua serada, lo son desfilat, etcetèra. Donc, açò es va accentuar e quitament anar explorar d'autas tematicas o pas? Alors, Carnaval, bon, qu'i a ua istòria, au començar, qu'i a quasi ua legenda adara, mès qu'ei Carnaval uei lo dia, donc, plan segur que'ns cau préner aquestas questions deu feminisme, mès tanben de l'acceptacion, per exemple, deu monde LGBT, etcetèra. Donc, que tribalhem dab ua associacion qui s'apèra Arcola, ua associacion LGBT, e òc, e qu'avem previst tanben tà 2022, deu còp, de tribalhar, per exemple, dab Isarcòs, qu'ei ua associacion qui, ben, qui pren en carga lo monde qui vienen d'enlòc mei, que los migrants e tot aquò. Donc, que son questions hèra importantas que'ns devem préner en compte a Carnaval, e tanben qu'avem previst d'aver ua petita brigada brioleta, qu'ei a díser ua brigada si i a un chepic pendent ua serada, per exemple, au nivèu deu capitèth. Donc, qu'i aurà ua petita brigada qui s'encargarà d'apaisar tot aquò. Bon. On se pòden entersenhar lo monde, si vòlen saber quin es debanarà Carnaval? Alors, que'ns pòden seguir au nivèu de Facebook, donc Carnaval Biarnés, que podetz anar tanben au nivèu de la nosta pagina internet, e puish atau que podetz tanben contactar a l'Ostau Biarnés, voilà, a Pau. Mercé plan, Nadège Peau. Mercés. Aquí qu'ei la darrèra edicion de Cara e Cara consacrada au Carnaval. Adishatz a totas e a tots.